Amang parmusik nami. Naeng borhat ma hami mandapothon haha parhundul nami, pasahathon tintin marangkup. Alani i amang parmusik nami, tangkas baen hamu musik na hombar tusi. Horas ma di hamu haha parhundul nami. Horas ma tutu tong dohonon nami tu hamu. Didok hata ni tua-tua, molo tung so naung binoto, tong ma nang binoto. Tintin sanggar ninna binahen tu huru-huruan. Sinungkun marga ma asa binoto di angka partuturan. Ia haha nami, marga aha ma nuaeng haha nami? Mauliate ma di hamu tutu na naeng dongan parhundul nami. Molo hami tutu tulang ni, i ma helamuna marga Tambunan do na. Parsadaan nami si Raja Tambun. Sidok boti ma hami, anggi tulang. Mauliate ma di haha nami raja i Tambunan. Haha parhundul, di ari sadari on tangkas di naung rap hita mangudurhon, i ma ianakhon ni amangboru nami, i ma beremuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parunguaen ni pamoruon nami marga Gultom. Boru Malau ma i, alai molo di jolomuna boru Tambunan ma i. Didok hata ni natua-tua, hot pe jabu i tong do magulang-ulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, hot do i tong marboru tulang. Haha parhundul, balga do hujalo hami sinamot ni borunta. Sian sinamot na godang i, hupasahat hami ma tu hamu haha nami. Molo tung pe songon on na boi hupasahat hami songon sinamot ni borunta i, uli las ma roha ni haha parhundul nami. Parmusik nami. Santabi raja nami, raja bolon. Sungkun-sungkun roha nami di hata raja i boru Malau, boru Tumorang do parumaen nami. Santabi raja nami, asa tangkas di mangajana saluhutna raja nami. Santabi raja nami. Mauliate ma di amangboru nami. Asa iningot sai tarboru Malau, ala kebetulan iba marboru Malau, ai do gabe sai iningot. Hape boru Tumorang do, hape boru Malau do angkang niba on. Molo tung pe gabe hoton nami raja nami. Ia boru nami boru Tumorang, alai molo di jolomuna i boru Tambunan ma raja nami. Gabe ma jala horas dipasintong hamu. Parmusik nami, naeng borhat ma hami pasahathon tintin marangkup i. Bahen damang ma musik na hombar tusi. Pinasahat ma tu hamu haha nami Tambunan. Marulak-ulak do hita tutu mandok hamauliateonta tu Debata di pangaramotionna di hita di saluhutna di ulaonta di apala sadari on. Di silas ni roha ni hita di saluhutna, tarlumobi ma di hamuna dua belah pihak. Hami pe tutu dohot do marlas ni roha, i ma tulang ni helamuna manang na anakmuna. Gabe, i jolo ho amang. Di ulaon tutu di apala sadari on. Tulang mangkatai, ison ho amang. Ison ho inang parumaen. Alai ingkon berengonmu do tulang. I do, bereng tulang tangkas. Di ulaonta di apala sadari on tutu tarlumobi ma di hamu dongan parhundul nami, i ma marga Situmorang. Dijalo hamu do upa suhut na balga i, i ma sian amangboru pamoruonmuna manang na amangboru nami marga Gultom. Di balga ni suhut i tutu dipasahat hamu do tong tu hami. Balga i ma patandahon tutu na sisada boru do hita hapeng di ulaonta marhite juhut na dijalomuna i dipasahat hamu tu hami Mas Simbolon. Jala las do rohanami, sai anggiat ma tutu lam Debata patoguhon di hita na laho na marhahamaranggi marhite tintin marangkup di apala sadari on. Marhite i do tutu marudut-udut tong do dijalo hamuna di angka na pangkataionmuna di angka ari na salpu na dipagot di apala sadari on, i ma sinamot ni borunta, ma boru Situmorang, na gabe parhitean ma i tintin marangkup, i ma na bage boru Tambunan di ulaon di apala sadari on. Alani tutu, tung las situtu do tong rohanami na dipasahatmuna i sinamot na balga i tu hami, i ma dongan parhundulmuna marga Tambunan. Molo tung adong antong di angka ulaon di ari mangudut, di angka ulaon silas ni roha dohot ulaon na mangudut i, molo tung hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo tung hamu di jolo tutu, ba hami ma di pudimuna, asa mangeahi na uli, mangeahi na denggan di saluhutna di angka pinomparta, tarlumobi ma di borunami dohot berenami, manang borunta dohot helanami di apala sadari on. Asa dohononnami ma tutu hasahatan ni songon tintin marangkup. Bulung na martampuk ma inna bulung ni simarnasuna. Nunga dipasahat hamu tu hami tutu tintin marangkup, pasahatonnami ma hata pasu. Alani di hamuna namborunami marga Gultom dohot di hamu dongan parhundulnami marga Situmorang. Enek hudok tong ma laho. Ala diajari hamu sala. Jadi alani i tutu dohononnami ma tu hamuna songon tu namborungku tarlumobi dohot tu hamu ampara doli, minar ni bohimuna hubereng laho mandapothon hami na laho pasahathon di angka na dipasahatmuna, hubereng hami dos ni rohamuna i. Asa dohononnami ma songon di hata ni natuatua: Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma arinta magabe. Ala nunga dipasahat Debata silas ni roha marhite parrumatanggaon ni borunta berenami di apala sadari on. Sai Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Emma tutu. Jadi nang songon i ma tutu di hamuna di pengantin, di borunami, boru hasian dohot di berengku. Tintin marangkup bermakna yang sangat tinggi filosofinya, nantilah tanyakan sama tulang, kalau nggak bisa kau tanyakan sama mama. Apa filosofinya tintin marangkup ini? Kalau di sini saya terangkan, antar dao jala leleng, alai singkat do nian i. Alai pasingkophon i di saluhutna, ikuti hamu ma di angka paradaton di tongatonga ni raja halak Batak. Jadi asa dohononku tu hamuna, bulung na martampuk ninna bulung ni simarnasuna, dipasahat do nangkin tu hami di angka tintin marangkup. Tong do pasahatonnami di angka pasu, alai Debata do ianggo na pasahathon di angka pasupasu. Emma tutu. Hot pe ninna jabu i, hot do i marbulangbulang. Sian dia pe berengku mangalap boru, hot do i bage boru ni tulang. Tulangmu marga aha do? Marga aha do tulangmu? Berarti boru Tambunan ma on. Saonnari marhite tintin marangkup na hujalo hami, i ma boru Situmorang on. Boru Tambunan ma on. Berarti na dialapmu boru ni tulangmu do on. Berarti jangan ada macam-macam. Satu macam apa itu? Mencintai borunami on. Ya. Jangan macam-macam, satu macam, mencintai borunami on, haholongi borunami on. Boha ma ho na laho manghaholongi, i ma natuatuam. Jala na mangudut muse patik palimahon i. Molo naung dipadalan ho amang, bere dohot ho boru, patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu. Sude pasahaton ni Debata ma tu hamuna marhite keluargamuna di bagasan tangiangmuna na bere da. Alani ala adong do nangkiningan boras sipir ni tondi na huboan hami na dijungjung ni angka tulangmu dohot inongmu. Dison tutu songon manjangkon ho songon borunami na gabe boru Tambunan ho. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua: Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi boru. Nang pe boru Situmorang ho, boru Tambunan ma ho. Molo ro tu bagas nami, jou ma hami bagi amangmu. Jaloonmu di boru. Olo, olo, Bapa. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma ra sian hami tu hamuna haha parhundul nami, anggi parhundul nami. Singkat molo ganjang i, ba papendek hamu di bagasan rohamu. Molo pendek i, ndang na mambatasi pasupasu ni Debata, paganjang hamu ma di bagasan rohamu. Songon i ma ra hata sian hami, ba mauliate ma. Mauliate ma di haha parhundul nami. Naeng ro nama hami haha parhundul di na laho manjalang hamu. Alani di hamu parmusik nami. Gabe, gabe hamu. Naeng borhat ma hami manjalang haha parhundul nami. Alani tangkas ma baen hamu musik na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unju di anak nami on. Nunga unduk be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk tu bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Nangkin i haudulan, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unju di anak nami on. Nunga unduk be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk tu bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Nangkin i haudulan, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Mauliate ma parmusik nami. Pos roham dapothononku do hamuna. Alai asa marujung ulaon nami di manjalo tintin marangkup. Asa baen damang ma jo gondang hasahatanna dohot gondang sitiotio, padomu damang do gondang sitiotio. Baen damang ma. Baen damang pandi nami. Sitiotio do hasahatanna i. Sahat na tio saluhutna tu hasahatanna. Pos roham, ro pe ahu disi. Sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean.